Директорот на комуникации на вашата партија во Котевски рече дека регистрими поволци се збатими марвеше со пржинас веќе вери технике нишен дит пара зедеве и шиндисан га пробозимет пр зедене криза с политика на дебатен на мрмшам на емисионен Клик Плюс пр задана се на ЛСДМС Петр Шилегов аболиме оште скандал на вете и цели нук ндодна на цивилизимет башкохоре гјеѓесиш на демокрацит та цилат Македонија претендон да бъде антаре. Ако на вистина беа посветени како што се декларира, Сметата вртет до кишин чиент прокоштуар, си деклерат Крео и ВМРО ДПМНС, Гьорджа Иванов дојта да рече во лимин че не часите те пара. Кора и лич хюри на фочи, ме че думчите мундами те фласим по нормализим. Си пас аналистит Александр Панов, Мачонија пар моментин додет на ње ситуат ме та чет, сепсе дијет чарт куше што на чевери е куш на пуштет. Мислам дека не постои никаков. Уни ами биндур се на зѓеде локале, до то криоет атмосфер пар мбајте на тюре баш ме зѓеде парламентаре. Нук бесој се опозита пара пракиш, до то пајто е та дај на зѓеде парламентаре. Трифун Костовски нга организата, јо че веритара ње риу пара се гјиташ, та се политиканат та цилет јан абулуар нук кан кредибилитет пар сери та дај на зѓедје. Në rast se unë do të ishe prim-ministër, Zoran Stavrevski më përsëri të emëroje ministër për financa, sepse ai njeri ka kapacitet për hapjen të gjitha dyerve. Ai ka lidhje të shkëlqyeshme me MMF, me fondet evropiane, bankën botërore, nëpërmjet të cilëve siguron para si të dojë. Депутети Павле Саздов нга ВМРО ДПМН, та се бомбата опозитës ја на гënjeshtra dhe manipulime. Si pas ti nëse zgjede do të mbaheshin më 5 qershor, do të ishen kredibile dhe demokratike. Ministrat kundër të cileve u ngritën hetime, u treguan parimor dhe dhanë dorëheqje me qëllim që mos ta pengojnë procesin e hetimeve të prokurorisë publike speciale. Ata më nuk janë pjesë e qeverisë politike. Të njëjtën gjë e bëri edhe BDI-a, prandaj duhet të mbështesim këtë qeveri politike. Sipas mysafirëve për datën e zgjedhjeve duhet të pajtohen të gjitha partitë politike me qëllim që ato të jenë kredibile dhe demokratike.